Thainai pen joy, and now to this lab again. So be with us today. Thank you once again for coming. Naliangna, makhai bam thiudo. Sila point dinkhai ni-e. Thainai thiujiu freshers mai thiu ramai ne. Old timers mai lada, o reason bamjiu, o purpose bamjiu, kabengra khang bam lung bammai ne. Chiu tuhoi chamai kasan mai, chiujiu o bammai. Aliu kabengra thiulujiu, niu gu plan, niu gu purpose, chiu maksara niu gu aim haise. Sila stick thiulo, down city ga lungbo sai suijiu. Akhuga temptation chiu maksai, atu kamsa rabo, kamkao rabo, mikeng bamme, tuhoi kawangjiu niu chari thiujiu, khengkamjiu chiu bam, haibo feelings bam tadmang lakge. Saisai lungkhang tingga, lungkiu tingga, abo ari kati bam mailo, changam kam bam mailo, bini kam bam mailo, abo journey akengga, katam katambo chiura mine lam kam, katam katam chiura ra mine. Kumse kengga dao ra bamme, kumga dao tingga. Aim diu purpose yangna, diu reason yangna, bengra khang bambo chiu tu si, plan si khat tu mai talo. Niam kaniu, aniu Liangmai ra chiu-e, akhuga tudi de ngao padle. Ai Liangmai chiu tu si mai jat, mai rong ngao din rao-e, ngam di ja. Tuhoi niu phuilo, thainai dadi niu chamai di kheng makge, niu program dadi di maksai niu arrangement kum dadi mai kumjiu grand thiujiu kam lu makge. Wang khai tingga chamai siang niu program mak mak nuibo ja. Chiula, ai kasuan sai suijiu. Ngao kamla kumse, keng niu Liangmai kum bam. Ai di siu tao me, siu tao ni sai sui niu tu dinkhai. Sisi, sama correct thiura di nang ye ni. Ye, nang di ye di Liangmai. Chiula sai saona, agu function si chiu maksai saona, agu community si saona, hung de ra, kam de ra, nang ye ni. Siangna, aniu niu changam poina kumga kamao khai, kamao tingga, kamtang mak tingga, aniu Liangmai kam si makge, wang rao-e, charaky wang rao-e, chiu maksai, tad rao-e, mei rao-e, sumbo si feeling of patu keng bamme. Aniu chiu takge, niu Liangmai mathiu si, maipui, Liangmai pui, Liangmai piu miang niu. Nang clear ngam lakge. Siangna niu, aniu gu tona, aniu gu pastor niu tadi, chiu maksai aniu gu resource person tadi, niu charaky din sune, chiu tadi, aniu kuni ma di khaibo-e. Aniu sai tadi, church kumga tadi, Liangmai church every Sunday bamme, haiga aniu Sunday worship bamme, siga wangkhailo, aniu service kadi pastor di tan tanne, music instrument hai, chiu maksai chamai tangme, chiu chamai kung tangme keng bamme, siu khai talo. Naliu lu wangga aliu gu charaky si, kam de khailo, kam mai khailo. Naliu lungchun thiulo na kam khailo, chiu maksai. Aliu kam si mak, chiu kam mak, chiu plun bam tara-e. Chiulujiu, freshers mai. Niuga chiulu saisui aliu Nagaland ga wangmai bamne, Manipur ga wangmai bamne, Assam ga wangmai bamne, si makge. Aliu kungsa ai Bangalore tuhoira aliu family khat mine. Family khat saisuijiu, nda aliu gu mai kulung lamai tam tam bamme tadi akala aliu family khat thiu mi saisuijiu. Aliu gu church tu chiu maksai aliu gu leaders maitu associate thiu tan thanjiu aliu communicate thiu lu ra-e. Dekam na chiusai, aliu khuga you never know, kasai thiuni pabo sui, emergency pabo sui. Charong wang maksai, mairong ga charong wangjiu guarantee thiujiu, chiu maksai, nakhuga chari ten thiuni pabo tadi aliu ma, si tang tang makge. Siniu i encourage thiukhai nina, freshers mainiu. Nthai ronna chiujiu kawang khai ronna makjiu pasai tadi, service kadi wang khailo. Aliu gu kakhe activities kumbo wang involve thiu khailo. Niu nai, ye wang mai chala tu din lakge. Iniu chala dinse, iniu king lakge thiu lakge. Sikumbo idea, sikumbo concept di khat ta khai talo. Niu nai chiu tadi, ye kamsi ma chiu sikumbo idea di khoi palo, wang le chara kha involve thiu khailo, pastor tu tadi, leader tu tadi wang pao khaijiu. Dechiu wi ralo, dechiu kam thiu ralo, sikum tadi wang din khailo chala se. Chiulujiu, thainai wang, aliu wanglu machamjiu, aliu khat khat tudi singra kamkhe, cha, aliu kasabo khatniu, liangbo khatniu rai. Aliu agu comfort zone ga bamnibo, maidam pao mi makbo, cha, maitu, chiula hai, saora mailo, chiu maksai nang saora chiu sumna niu, maidam pao mi makge niu liangna lungsi, chiu takhe, thainai wanglu saisui niu chamai di king makge, khat khat tu sikhe, aliu tadi, akhang tadi, khat khat tu sira kamkhe niu khat khat tu. khat khat jo sijiu khat khat zan sijiu chiu mak khat de de kam mak chiubo ga si khe. Sichiujiu aniu khat khat tu encourage kam lung khe, kam chiusai niu kadi kadiu kumbo 1000 miles away from our home, kum kadi kadiu bamme lung bamme niu. Chiu aniu khen khat tu communicate thiu khen khat understand thiu lung khe. Chiu welcome speech se, chiu, welcome chiu, tu welcome chiu khaira si pi wa, chiu chon ra ham jai si se. Poina, kuni mai si jai dinkhai bo, thank you de. Masu nai thiubo, welcome khatdi aliu leng pageng, last la dinkhai bijiu. Tuhoise aliu important events. Point point ga aliu connect kam wijiu, kamsanjiu aliu Liangmai si, kamsan raleng dinkhai khe, information pikhaibo, pageng bamsai WhatsApp, phone number hina chi kamak maidung tu tadi, thin raleng di kamlo metropolitan city ga lunglujiu, WhatsApp thin makra pageng di, ha, tira din din dao lakge ne, tidi tu, suan jo bi-e, tidi ra dinkhai mibo-e, palakhan dinjiu. Kasia maidung ra WhatsApp, Facebook thin tingga, ira simple men and women, I don't use anything. Tira chiu-e, paleng ra spiritualize thiulan masi-e, idi ra si jo re, di siniu. WhatsApp di thinlo, Facebook di thinlo, idi thin bamme. Isi si, aliu social media ga, kanai kamui, kamui ju khe, chiu si. Less than hour wai ga, total jadi point sia lo la, point di bam ra wai, mi tao tao wo. Siniu, chiu ko ni man chiu khailane. Chiu min tao tao jiu mass program prayer lo ne, ina men lo khaine. Chiu, Jehovah Tingwang, Jehovah Jesu na tu di tu we. Kendi bo, sa chiu milo. Thainai Liangmai nahdung tudi, Bangalore ga haise, kawibo city khat le, metropolitan city, di kasubo city chiujiu, mai mathiu masilujiu, khangjiu lungjiu khangtang khaisu. Arapiu Tingwang nang suikhailo, de maralo sunnai nang nai Tingwang ra simakge. O Rapiu Jesu, kamao diu mathiu kabam suibo. Chiudi aliu gu kasuan kamakbo hina di nang jaope khailo, jaomai khailo. Apom malungchun, kasabo hina di nang jaope khai. Liangmai nahdung leng jeng gasu keng thiu-e, freshers mai, ra chiujiu. Rawang khattu ko, yang na che, thiu ni. Sa working men women sa pura khane. Aliu business tu sa, delo. Tina idi, khanam ra. Aliu ra tina mangam i restaurant na din ne tu masai khat. Mangam bo tu khat khat. Nang restaurant na din ma, maybe working, nang footpath ga khat jolu jol ma. None of other business. Nang gu life me, you earning something. Nang gu hai thiubo se, naleng jeng su nang sabo. Maramai farmers sa ni sa, mangam bo sa aliu sa di bo. Tu masai ka apui gu carpenter san tu ma tu ma san. We have nothing to do here. Aliu life tu focus sing ra, you need to have that. Maningtao tang tang aliu, pageng bam sang bamme. Nang na kai team bam se, saving ra kam team ni thiu kai, kiki lam, nang restaurant kai run thiu bam se, nang gu experience kumbo. Hai sang ba kiki lam bam thiu na ra ba. Hai gu generation next, niam ra double, aliu population ke khang ni ra ba. Tu hai ra tam bam me ka. Haibo restaurant kumbo tu masa debo business pa pane naliu na. 5 years hai ra kang i set pane tu masa i set pane tu poi na di na naliu tu khai sina. Wi diang da ba. Thangpa ga te loi mi. Thangpa ga loi mi. Tu sa i example khat pa pi lan, Assamese pi wa liu, sa, aliu engineer tu, kasam, siki lam city pa khai sa invite tu wang khai. Jengni, Jesu Christmas ga thiu khailo tu tara de, khat sa ko, koi, kona, maning lo rai. Why your people are the same? Kamilo sa, DC na bam tadi, kalo temai na bam tadi, kalo carpenter na bam tadi, bazar ta pasa sama, skin color sama, dressing sense ga most hi-fi, to be honest. Pum pum pui lo. There is no differentiate tu si makge tu mase. Saona lo tu masa, hakai da tin ngao pare da, khaomai, QBA na ye, aliu fashion kum ni wo bedi ye, tu tadi, saving kum di thiu sa di, wish ma, tu di tina. Ratao khai lam, agu experience sai suja, idi tao khai pajeng sai suja, aliu pa ratao khai, saving kum pade thiu bam se, tingkum khat thiulo, tingkum ne ta khai, wang khai lam, aliu kum sang kum. Akhuga susi, i pri rata pung khai pung rata sui. I rali liu se. Ja. So, set your goals. Second, ga pui masa. Society ga involve thiubo se, it's very important. Pastor nadi, ai, aliu advisor nadi lo lo ra, king ga hai. It's very important. Society involve thiu ma mara, ma mai ko kha, ano mai. Thainai, lolo example kum rao ni kum Freshers Day chiujiu thainai naliu, aliu bui khangwi balloon chen mathiuna suan de thadu. Digo lekai lo, brain pilu, naronna bam tami, nagu life delo sima, mathiuna sima sa. Chiusai, kasabo pada hawang, i kaka, pastor tadi mai lung lung sa khai. Aliu fellowship bam cham khe pana advertise thiulu mathiuna tu circulate thiujiu mobilize thiujiu tu mathiuna tu kam bamme. Mai keng mara wang khai mane. Chiu ta chariubo wan hospital bamde chiu wan first thing atu ko khai ra. As aliu gu sa haise. Hospital thiu desuo, marang na takmao desuo, haiga bam desuo, saotu paora naki family, this is your family. Nang family ge chiusai maning haisai. Society ga nang involve thiu rabo se, aliu thao ge se, ira khai ni tan, tan. Aliu secular base gu lamga ira khai bane, aliu pampiu hai, Delhi bamme. Pa, raodi raosi bo. Asuang tina tingkum khat sine. Raodi raosi tu pasai, pase, ariak pami bo habit khat bamme. Pa, prelim ra, tu thapa bamde, tu pa, kama thasa mine, tu ti pa, mains ra palu ne khai, palu niam. Pa khaiga, mains ra palu, interview tala. He got stuck in the interview. Interview pa ma, pa realize thiu lam se delo, as, i society ga involve thiu se, thiu mak se, haigasu hai, pa na confess thiu se. It's a lesson for everyone. Learning stage, nabo, namaidung na, nabo learning stage ga bambo. Chiujeng sa aliu seniors maidung, advisory maidung, kakam dung kai bam se. Restrict thiu ni makge, chiubo kakara. General na dissociate thiulo, thiu kaki lam, we still have a jurisdiction. Hailu, lu learning stage khai. Nang ABCC maidung khasum tu, room lungga confine thiu khailo. Hapta ne sum khailo. They will be the same. C, ABC tu na sirabo. D, E, F tu sila. Tingkum khat bam de. They will be the same. Aliu Liangmai, kai bamme. Saruang tadlu, Zeliangrong na bam makge. Naga gu di nang naliu involve thiulo. Mingle thiulo. Mingle thiusai nagu explore di thiulo, nagu knowledge gu. Skill lam tadlu, as khat ga mingle thiulo ma, you mingle with different people. Nagu ning kaningting sidi hi, tak ti rabo. Kathi nai, Tarzan nai, animals dung, you know, jungle ga bam kaladi si ma piu kum kipa ga tu. We will be in a stage where aliu gu kasi se hen kula. Let's not restrict them. Learning stage ga, talo, learn thiulo, wi bo sa silo, you should know your limit. Haisi da khen. Tu aliu, mathiu na, haisi da, samai na tura society ga tura involve thiu masara, sasa bo wan, nang Bangalore tu kum madai khanglo, zing tala mi, mai di sima ro nagu benchmark, nagu example, wibo se, ditu gen hamara society involve thiu. Kum madai thiu la nang, sapi tala mi so, fellow party, business, masa example, nale di hin kam ta sune, wibo king thiu bamme. The society involved, really priority pi khang jam chu. Last but not the least, liura never give up attitude bam. Give up thiu mi takhe. Yo, in the last days ga, Bangalore thiu khang se, marape sang sang ilo ra mi long khang ni jam bamme, Bangalore ga khang tao ma jam bamme. You are the chosen one. Naliu khang ariak ti ne ma, chiujiu chanam khang ne ma khang tang bam se, chara gu thui dame. Don't give up. Lui ma chen, chara gu ni phut ki chara khe. Naliu, napui, puto mas personal life, professional life, le tina touch kalen de. Out of 100, 99.9% napui na. Kamai na balancing da, both in professional and personal life. 9.9 rao hai successful man and woman who balance professional life and future. Yang ka sami lu ta lo, KG madam yang sami, alam kum piu chana lu ngai ma ka. Hai, zuan ma piu di, wow, kum ni halam sa khang kum na piu pa di ngai ma. Life is all about balance in your life. No professional life, no personal life. Hai balance kam maksa, pate khat. You cannot success. Success thiu ra kathiu ra, lunibo. Chiubo tadi aliu steps to be followed. Bam phui. Chiujiu aliu sira keng di bamme. To, rabo kum, nang na 10 times bo la di, na di ra khala di. I UAE ga, kum like 4 years kum khai, itu Saudi Arabia ga di 3 years kum khai. 10 times ga ta da ting kumbo, dilo. Church gu account number kumbo beneficiary add thiulu tu fund transfer thiu tu ta ting tu hai. Ta ting ga cash thiulu tu pi 10 times kum di. Chiubi tingkum khat gu 10 times kum khat tu push pi na masa gu tu masa khat. Pi ta tu ni khat tu. 10 times hai di pi sa rabo hai se. Of course experience tu. Apui na di atu challenge su kahai siga. Nang 10 times pi makge sara, sara gu gatiu na sa no. Pana pikhaibo tingga, nang pi pakhala masa nang gatiu. I church aliu family pakha ga tu hai kum gai sa. Same aliu hai ga tu GS 4 ma kha pa ni. Beggar youth, homo. English function. Aliu chara, aliu tu dam fi. Aliu na, khen ka ba sa bi buan dia ma. Keng bilo he, camera. Wi kri ma meda. se thoira. Ram, real